A keta londi baa ti, ɲiŋ jankaroo miŋ mu coronavirus, a ye mantooroo miŋ saabu duniyaa bee businessoo fannaa la. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo kaŋ, miŋ be maamaŋ kaŋ businessoo fannaa la, wolu duŋ fanaŋ daa maŋ bo ɲiŋ kuwolu kono. Mansakundaa duŋ, a ye taamandiyaŋ siloolu miŋ landi duŋ puru ka keloo ke ɲiŋ jankaroo la, a be mantooroo saabu ke ma, daamiŋ ye a loŋ ko jooroo ka ke juutii fannaa la, aniŋ fanaŋ ka sotoo ke bantala banku kodoo duŋ kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duŋ a be mantooroo saabu kaŋ, moolu miŋ be maamaŋ kaŋ businessoo fannaa la. Li ngeen gis nag, ñun ñi taxaw nii nekk fii di xuslu, ñoo gën a dee ñëpp. Waaw, ñun moom sonn nañ trop. Ntolu de, m be bataa la jaŋ baake le. N lafita meŋ na wo le ye n maakoyi baŋ, i naa n la bundaalu yele. Baawo ntolu duŋ, n ka n jikoo le wolu duŋ kaŋ ka n na baluwolu soto jee bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Ŋa a loŋ ne ko de bataa ɲiŋ a ye duniyaa bee le maa kabiriŋ ate ɲiŋ coronavirus jankaroo ɲiŋ fintita. Bari a ye ntolu fanaŋ batandi baake le de, a la ɲiŋ kuwolu be londoo. Baawo luŋ wo luŋ nte ka naa naŋ jaŋ talaŋ 10 somandaa la, talaŋ 3 doroŋ tilibuloo doroŋ ŋa jii. Dookuu te jee miŋ ye a loŋ ko m be wo le ke la. Niŋ m bota saloo doroŋ n ka seyi le. Anduŋ n te sii noo suwo fanaŋ kono. Baawo dimbayaa le be m bulu miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka wo le balundi. Lockdown bi nii bu mu am, gisatuñ kenn, doo gis kenn. Te ñu ngi gën a ñaax gouvernement. Ɲiŋ naanelu la soroŋo de, a maŋ ntolu maakoyi hani feŋ ne la sako ntolu juloolu la karoo la. Baawo ntolu duŋ, n na baluwo looriŋ ɲiŋ ne kaŋ doroŋ, ka n faŋ balundi a la aniŋ n na dimbaayaalu. Kiliyaanolu faŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko sansaŋ ntolu faŋ buka wolu faŋo je faŋ. Wo le faŋo alihaaloo ɲiŋ faŋo bee murundi kooma. Baawo niŋ i ye a jiibee sansaŋ teŋ de, n na baluwo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ sooneeyaa noo fanaŋ. Anduŋ dimbaa le be m bulu miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka wo le fanaŋ maakoyi. Coronavirus nekkul di ko yore. Léegi lii soo gisee economic aspect bi day daanu bu baax a baax. Loolu moom lañ. Bankoo la economy jiibee sansaŋ teŋ baŋ, a maŋ tara maakoyi kaŋ hani domandiŋ. Economy keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko silaŋ a be taa kaŋ duuma le. Afrika bankoo doolu, ŋa wolu je wo la ɲaatonkoolu ye a fo ko kuuraŋo ɲiŋ de, itelu niŋ a be sabati la le de. Bari i be i la naanelu duŋ i be a yele la le doroŋ. Wo le ye a tinna itelu fanaŋ de, i ɲanta ka naanee ɲiŋ yele le, baawo ntolu ka naamoo le joo, anduŋ naamoo ɲiŋ a ka taa mansakundaa le yaa. Woto i ye a kata baŋ, i ye naanelu la bundaalu yele, puru n niŋ kuuraŋo ɲiŋ sabati dulaa kiliŋ. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ kendeyaa baake, woto i si taama doroŋ i te i faŋ jiibee lopitaanoo ɲiŋ to. Moo jamaa be jee miŋ ye a loŋ ko i ka waafiroo ke jaŋ de, feŋo le be i bulu miŋ ye a loŋ ko i ka wo le waafi. Aniŋ feŋolu ɲiŋ duŋ waatoo bee niŋ waatoo siita doroŋ niŋ kumi i ka tiɲaa le. Saayiŋ saayiŋ i be a moyi la doroŋ ko feŋo doolu kumaasee fo ka paree ka tiɲaa. Woto a maŋ ntolu maakoyi hani feŋ ne la ate ɲiŋ naanelu soroŋo la karoo la. Hani saayiŋ m maŋ n na naamoo joo foloo de, bari m be laariŋ ɲiŋ ne la ko saayiŋ saayiŋ doroŋ i be a kumaasee la ka naa naŋ jaŋ ka a fo n ye ko ali ali la naamoolu joo, walla ali ali la bitikoolu soroŋ. Londiroo keta kuwolu la le, bari duŋ moo miŋ ye a loŋ ko wolu le be maamaŋ kaŋ businessoo fannaa la, itolu duŋ ye kumandiroo ke mansakundaa puru duŋ taamandiyaŋ sila doolu minnu landi puru a ye bondi a daa bee kono, wo leŋ sorondoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke boodaa la, puru i ye bondi puru ka talaaroo ke ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko leŋ bataadaa miŋ be like kaŋ businessoo fannaa la.